yazi enye into efuna uqwalaselwa guys, lezi zimenqa makafika zithetha ububhanxa apho ugqiba zi-acte ngathi they are cooking. It's like xa uzawuthuka mna ngobude okanye ngobubi neendlathi neempumlo ezinkulu, it's like okay, so ayikho nje mos le information kum, it's not like ndivuke namhlanje out of the blue nje ndaziqaphela kudala mos uba ndingo-perfect mna andimindi. Qha le nto le-social media ngoku indibonisa into yoba heyi abantu abakho comfortable ngeziqu zabo, that's why bevukelwa zii-depression the minute umntu kusithiwa sisidudla. Habo foni na usosilenda usisidudla, own that shit. Wakho ndiseksi ngalesi sidudla foni nesi-comfortable ngesiqu saso esizi-understandayo, not into miserable hleli nje uziyekelele uyadimfiza bo. But ke asikho lapho namhlanje guys, ityana yo-motivational speaker mos, but hayi apha elifini ngase ukukhawuleza ube comfortable man ngesiqu sakho. Noba usisilenda ke, be the best lender ever, flaunt your flat tummy fondini, noba sibone i-ribs ke, as long as wena uhappy ngesiqu sakho. Andikho perfect mna qala mos, but ke ndingumntu once unga-exist phakathi kwabanye abantu.